Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. Aujourd'hui, nous découvrirons les mots de Francis Trellet. Alors, tout d'abord, un de ses poèmes que je vais lire en guise de présentation. Déjà 80 ans. Pour parodier un célèbre chanteur, voilà 10 ans que j'ai 70 ans. Dans ma tête, j'ai encore la candeur de l'époque où j'étais un enfant. Comme beaucoup, j'ai connu des souffrances. Mais rien n'a entamé ma joie de vivre. J'ai connu un grand amour et beaucoup de chances qui m'ont aidé à ne pas être un bateau ivre. À chaque fleuve ou large rivière, j'ai trouvé, par bonheur, un pont bienveillant qui m'a évité de me confondre en prière pour passer sans crainte sur l'autre versant. Un long fleuve tranquille? Non, assurément. J'ai navigué évitant le naufrage, passant au travers des grands coups de vent. Je ne dis pas que le ciel fut sans nuages. Ce jour, on fête mes 80 printemps, me félicitant ce que je parais être. Savent-ils bien qui je suis vraiment? Car dans ma tête, je ne suis pas un ancêtre. Voilà, Francis étant présenté. Slam. Le slam est un cri de colère envoyé aux dieux. Le slam est le chant du poète pour dire sa misère, sans rime ni musique. Il part vers les cieux juste pour exprimer ses pensées amères. Le slam est un moyen de clamer l'injustice qui accable les peuples insoumis, plutôt que de crier contre les polices qui sont les outils des maîtres honnis. Le slam, c'est aussi pour dire que la rose est une fleur splendide au parfum mystérieux. On peut le chanter en vers ou en prose, fusionner les mots pour les rendre merveilleux. Dégel. Rêve fertile de la terre. Les nuages planent au-dessus des eaux, la mer et mystère. Le mélange créant un magnifique tableau gris et le ciel assombrissant le décor. Le sable garde en mémoire sa couleur ocrée. L'artiste a voulu dominer la mort, mais sa peinture a gagné en beauté. Le soleil refuse de prêter un rayon pour dégeler ce triste paysage. Il a préféré se cacher à l'horizon, afin que le rêve, dans l'esprit, surnage. Notre soleil. La nuit glaciale et triste a envahi la terre. Ses rayons généreux ont disparu un jour. Qu'allons-nous devenir, misérables petits vers sans notre astre, pour lequel nous avons tant d'amour? Depuis combien de temps nous a-t-elle réjouis de ses peintures, de ses œuvres, de ses poésies? Impossible de la retrouver dans les ténèbres de la nuit. Juste quelques mots pour dire je suis parti. Le visiteur. À pas souple et gracieux, sortant je ne sais d'où, au milieu de l'allée, il avance sans bruit, cherchant on ne sait quoi d'un regard un peu fou, craignant peut-être un mouvement fortuit. Tout à coup, sans raison, il se met à l'arrêt, écoute le vent lui chanter sa musique, puis se couche, ramassé, prêt à sauter, sur une proie mystérieuse, symbolique. Car avant tout, il adore s'amuser. Avec une feuille remuée par le vent, un lézard étourdi venant se réchauffer, une fourmi à la recherche d'aliments. Semblant me découvrir, alors que je l'observe, il avance lentement, se frotte à mes chevilles, ronronnant doucement, restant sur sa réserve, me mordant de ses dents pointues comme des aiguilles. Son pelage rayé et d'un doux gris bleuté, ses beaux yeux en amande vert océan. Ses miaulements sont rauques pour nous saluer quand il traverse notre salon en boitant. Puis, me dédaignant comme si de rien n'était, il s'éloigne lentement, retrouver ses lézards. Ce chat n'est pas commun, il est particulier. Vous l'avez reconnu, il s'appelle Mozart. On imagine Mozart réincarné. Halloween. Le soleil s'est enfui à l'horizon. La nuit a jeté sa lourde cape noire. La lune s'est cachée sous son édredon. Les monstres sont là. Il n'y a plus d'espoir. Ils déferlent dans les rues endormies, cognent à votre porte avec obstination, pénètrent dans vos demeures sans autorisation, réclamant des bonbons avec tyrannie.
Leurs visages masqués sont effrayants, déguisés en sorcières ou en morts-vivants, allant de maisons en demeures, ricanant, poursuivant leur récolte jusqu'à l'épuisement. Et puis le vent d'autant a chassé les nuages. Les silhouettes morbides ont enfin disparu. La lune est apparue, montrant son blanc visage. Le calme est revenu, enfin, dans notre rue. Voilà. Belle poésie et belles paroles de Francis. Sur ce, je vous souhaite de passer toutes et tous une très belle journée en poésie et à demain.